akadamang dainang dohot tita sa luhut na di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus nan haholongan totong doa ro mangibati hita sa luhut na Pastor Marcus Manurung OFM Cup mangurupi hita mangatusi jala mangarimang-rimangi hata ni Tuhan di minggu na somal na patulupulutuluhon tahun B mangadopi hamaolon di bagasan haporsiaon do pakirimon Pajahaw Parjolo sian panurirang Daniel biddu 12 ayat sada sahak tutulu Pajahaw paduahon surat tuhalak Heber biddu 10 ayat 10 sada sahak tu 14 doho ayat 10 lalu barita nauli sian Markus biddu 10 tolu ayat 24 sahak tu 22 ahado ipolana Pajahaon Parjolo siang buku panurirang Daniel patariason taringok tuhaluaon na pinatupan ni debata marhite hite surusuruan Mikael naneng roh totong doreta surusuruan Mikael songon padongane talumobi ditiki adong hamaolon dakya masya di debata mengurupi ruasna talumobi ditiki hagugotan tong doro debata paluahon nah hinirim debata sian kita jolma ima hasad jaon doh haradeon musa jolma sian hagulapon di bagasan namasa si songonomma di hari koton habisuhon nasiat debata laho maka porsiai ibana pajahaw paduahon sia surat tuhalak Heber mangodoson na Jesus do margogo paduahon hita jolma akan porsia tu ibana hola sahali do Jesus mamelehon dirina na makorhon pabadiaho jala mangalehon haluaon na sa liling na tu hita jolma pelean ni Kristus na bolon sabing tung masay makorhon manesa nasa dosa ta jolma marhite pelean ni Kristus na sa halii gabi badiado sa luhu akka na makaporsiay bana sa liling ni liling na barita nauli di minggu na somal na patulupulutuluhon taon beon mangodoson haroroni Tuhan di hari parpudi tung masari kokdo mangalapati aha na masa diobason mangalului persiajaran na domu tuha porsiaw di salhu parngoluan saya dong do abat-abat hamaolon rura do akka alo di parngoluanon dang sai tiu ai boduson dang sai perhok tano dalanon dang sai totong labok pangundusnya logo di dia manang sadi hari pe saya dongdo silang situhukon rekok ingoton dang marlapatan panguluanon molo suadong silang dakya Jesus manadikon akasesianna totong do didongani Jesus akasesianna marhite waso nasiat debata ama totong do digom-gomi Jesus akka na porsia tu ibana aina rodo muse Jesus di hari parpudi rodo ibana muse di bagasan huasona doho akka tadda godang do akka tadda na patujulohon haroroni Jesusi jala tadda-taddaido na patuduhon harorona di hari parpudi dakya hita siding sian akka hamaolon doho akka abat-abat narikot ikon tapausa do bakko padelean doho nabusisaon di bagasan ngolutta iko boy do hita mangadopi sa luhut aha na masa di hita marhite haporsiaon doho pakirimon hita akan ang porsia iko barana do hita mangadopi sa luhut akan na masa di portibion doho jamot bisuk huhu boy manege dia na denggan dia narwa dang holan pasatokinan parnguluanon gajang do parnguluanon anon doho haduan adong do pengulu diari parpudi alani dakkolan saunari sabing parnguluatta naso tarduga saya totong do tak adopi ragam ni hamaolon di biluk-biluk ni parnguluan songo sada pangisi ni rumah tangga si patatung masai maol do patuduhon haporsiaw nakang matoras jala nagugu perngoluan na domu tu si humisik doho hari koton ni pardagingon
sipata lam mangapir jala lamborat tarlumobi di masa virus corona on masih patol Hasan masih haporsian di bagasan ngulu namar saripe sipata tung masai borat pasidikon akayanak konsian panarkoban sipata dang margogi hita padirgakon ngulu parrumah tanggaon dang namura mangatusi hadiron ni ganu marsada-sada di bagasan rumah tangga manang horong tongdo tung masai maul song sahalak Korea Katolik manang Kristen di bagasan nama dalaton haporsiaon sipata songon natasakapi sipata adongdo aka abad-abad olo do kuriata namek meton didokon na manggugay jada dinalaho mengalui ulaon manang parkudul di pamareta olo do hita kurang dietong alani silang tay jala moloboy sipata saya dong do sakka ni piga-piga horong na asing asa unang dohot tita disi song sahala na poso ni Katolik lam leleng lam mengadupi ragam ni parnguluan naikod dipilit naing mangulu di bagasan akapatik manang maswadaho patik hanguluan naing madapu tu narkoba manang barani madokdang olo mangihuto nakapo dan tuana manang mangului hagyo ni diri sendiri mamake ala komunikasi dohok denggan manang mengarahon pernguluan tu pasobu dagas-dagas ni perdagingon totong dosari Tuhane tu saluhut aka hamaolon ni pernguluata jana totong do dipaingo di bata kita asa nasohyai bana madau siak kita nah hinirip ni bata siak kita akan nama kaporsia ibana asa totok kita masih hohok tu ibana saha di ujung ni ngoluta sayang dia ma lam tugu haporsiaon nang pakirimata tumpe masai gudang aka abad-abad nata adopi ikot totong do porsia hita na didongani Tuhan ido hita saunari saha saliling-liling na Tuhan ma nama masu-masu. Amin.